sabe perang ke hai demhan kiro pipar piglo lasi pini labangso perang ke demhan ke chopanang ko ke lapuson hello ke dam tang aningkan ingkoi trok marsha ciklo pachuning Karbenglang portal news long same nangtum thek ponong lo je amlukhi block number 2 dak number 37 pp number 3 labang so long le putha inang an nil tumang bong lam de kok lo labang so lam pini bangke lam klar kecipiji phansi nang litum han nang chupai glo si nona bangke labang so lam long le putha alang li jirsong terang lapen akai puding terang alang litum stame non nil tum jole barong arada phan kanghon kajin so pen alang tum ningchirui lo serang tum han chorop pig lo si kedam tang angbong nil tum pinang an alam ki yop thak labang solong ke non bangke nil tum chipang sam lo si non iprang ke bang jilang ke pipu lain lain same ningcho epin po si non pu alang litum same mina aning aklong alam pen jadi lam tarsipi do si alang tuman same apor pila ante ni lige theda tala sorong jorle barong mate jorle bahabar सरकारी yang berai lo lasi la solong le phuthak la phet community pesari a phuthak ke damtang March 26 jorle barat lapen kuding terang ake hai lapen jirsong terang ake hai langlit tuma sapu lam kacipang yar dolo lasi alang litum puding terang ake hai lapen jirsong terang ake hai alang litum ning cirui kidopen la nilirat a community pesari la komiti lapen pu terang hemasor dui koraki yang bong kaci milipon tu theke mili gambrahin penta curopar lo kasi alangli kuding terang lapen jirsong terang ta anso se achi the pading nang ke the kiting pamanik nang asi la bang ini yang bong mate komiti lapen pu jirsong terang kuding terang kaci mili ang bong mili ta ningarong lo lasi ning klar sapen alang li to phanta suri atar to pajir si ilam thing ton tok lo kedam tang 26 ani March alang tum pen tum media long lam pupu alam kipi pangyara son si dolo he sitamenon ke nanat pen cingki cethan pen alang tum sitame poding terang pen josong terang ta ning ciroi do pen rong so kan kidu kela kang hon ka jinso kedo ajoi ni pen nili tumang bong lam cingki cethan lo cedon la sini tum lam klar kici chu lo Litum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.